Кейде саған қарап отырып, мен расында да осы қызға үйленем бе деп сұрап қоям. Және өзімнің бағым бар екен. Мен де өзімді сондай бақытты сезінем. Ертең. Еш уайымдама. Екеуміз әрқашан бірге боламыз. Қорықсақ бір-бірімізді жұбатамыз. Құрсаудағы қыз. Сен осы баяғы жынды сүрей күндеріңе қайта оралғалы жүрген жоқсың ба? Менің не істеп жүргенімді шаруаң болмасын. Енді сен құрдымға кетсең, құстай ұшып келіп құтқарып алатын жана болмай қалуы мүмкін.